Esta ANS sufrió un choque grave y desde entonces ha empezado a botar humo blanco y ha dejado de encender según nos indicó el cliente. Tras recibir esta información, la llevamos al taller y comenzamos revisando la cámara de combustión. Pero al retirar la bujía, observamos exceso de gasolina y un color muy oscuro. Utilizamos la cámara para inspeccionar el interior y comprobamos que el pistón está muy carbonizado y hay demasiada humedad por exceso de gasolina. Ahora bien, hay dos posibles causas del problema. La primera es que la bomba de gasolina tenga demasiada o insuficiente presión. La segunda es que las válvulas se encuentren en mal estado. ¿Cuál de estas opciones crees que es la causa? No te pierdas la parte 2, donde te explicaremos a detalle el causante de este problema.